kimia, nggak mengandung formalin, tapi ini herbal ya. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, hari ini saya mau bikin ramuan obat batuk tradisional ya. Jadi ini obat batuknya itu enggak mengandung kimia ya. Oke, kita jadi bahan-bahannya itu jeruk nipis, jangan bukan jeruk lemon, jeruk nipis ya, jeruk nipis sama kecap sama gelas. Oke, yuk kita ikutin caranya. Yang udah tahu di komen aja, kalau yang belum kita lihat ya cara bikinnya. Pertama-tama si jeruk nipisnya itu bikin biar airnya digeleng-geleng dulu. Nah, ini biar empuk ya, karena jeruk nipis itu kan keras. Oke. Sudah empuk, nah, baru kita iris pakai pisau ya, iris pakai pisau, iris sampai banyak air. Kemudian dikasih kecap. Berikutnya ya cukupnya aja ya, sama biar sama-sama banyak airnya, kecapnya harus banyak samanya ya. Tuh. Nah, kemudian kita kucek pakai sendok. Nah, ini si jeruk nipis tadi udah diiris ya, udah dicampurin kecap juga tuh. Nah, airnya segini jadi setengah-setengah, sama jika banyak air jeruknya sebanyaknya gimana, nah harus si kecapnya itu harus sama dengan air jeruk sebanyaknya. Kemudian kita kucek. Oke, apa ya, tapi kan ini banyak banyak bijinya. Ini banyak bijinya, kita buang dulu nanti. Kita buang ya, ini biji kita buang, karena kalau begitu pahit itu. Ya, si khasiat ini jeruk nipis tadi dibikin empuk dulu, digelinding-gelindingin dulu biar airnya banyak, terus diiris-iris, dipotong-potong, terus diperes ya, masukin ke dalam gelas. Sudah di dalam gelas, campurin sama kecapnya terserah sih, mau yang kecap ABC bebas kecapnya mah.
Nah ini bagus buat obat batuk, nggak mengandung kimia, nggak mengandung formalin, tapi ini herbal ya, alami. Nah, apalagi sekarang musim hujan masih banyak yang batuk-batuk pilek lah, batuk dahak yang di sini suka gatal di sini nih, batuk nih, gatal di tenggorokan. Nah ini bisa pakai ini ya. Kita Bismillahirrahmanirrahim. Nah buat teman-teman, kalau misalkan satu kali nggak sembuh, itu harus 3 kali satu hari ya. Ini alami. Nah oke, itu ramuan obat batuk herbal. Ini obat herbalnya dari Cina katanya. Oke, mungkin bisa bermanfaat ya. Silahkan dicoba di rumah. Cukup dengan membeli jeruk nipis, kalau yang kecil 5 biji, kalau yang gede cukup 2 biji juga ya. Ini kan kecil-kecil, jadi 3/4 gelas di sini nih, segini ya. Kalau misalkan jeruk nipis segini, nah segini ya, nah segini, segini tuh, nah segini, 2 cm. Kecapnya juga harus sama ya banyaknya itu. Oke, terima kasih, semoga bermanfaat, dan silakan kalian yang punya saudara atau kalian sendiri yang sedang batuk bisa dicoba ya, pakai jeruk nipis campurin sama kecap. Itu obat herbal batuk ya, obat batuk herbal dari jeruk nipis dan kecap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.